Depensa, depensa. Guys, Lakers tayo dito, minus 4.5. Lamang tayo 5. Pensa, taas kamay. Nice switch. Naku, yari si Ribs. Help, help. Alalay, alalay, DFS. Tangina mo. Kailangan 5 lamang natin, pare. 0 field goal, last 4 minutes, oh. Nung nangyari sa Lakers. Ask mo, Daddy Luka. Nice! Grabe si Daddy Luka, may lipad. Pensa na lang, pare. Ayun na naman, gano'n na naman yung play. Alalay dito, inaabuso si Ribs. Yan, switch ka agad. Putang ina. Huli! Hindi nag-uusap. Amen, sablay mo isa, amen. Amen, sablay mo lang isa, amen. Kailangan, lumayo-layo tayo, pare. Hindi pwede dikitan, eh. Basket tayo, basket. Last 2 minutes, oh. Please, basket. Lolo Bron, sa'yo na. Sa'yo na, Lolo Bron. Yan, yan. Nice pass! Nice! Ang ganda ng paso ni Lolo Bron, par. Parang naka-telescope. Please, one stop. Lusot na, 5 na lamang, oh. Hala, nice one! Kalma, baby, kalma. Daddy Luka, paganahin mo na yung Lolo connection. Paganahin mo na yung Lolo connection. 4-3! Kitang-kita ko, short. Bumagal sa ere yung bola. Please, one stop, gagi. Huwag niyo pa shootin, pare. Tinulak, oh. Depensa, depensa. Taas kamay na. Putang ina mo, amin. Upal ka, amin. Inang amin to, 20 points sa hayop, ah. Kailangan natin makashoot, pare. Please, Ruby, please. Putang ina, kapos. Depensa, pare. Please, Lolo Bron, isang basket lang. Please, 3. Please. Kailangan natin makashoot, pare. Lolo Bron, sa'yo na. Huwag mo na ipasa. Blow by mo na yan. Si Baby Joker. Nice one. Ala. Shot clock. 2. Foul. Walang foul, rep. Tayo, hindi tumawag ng foul. Foul, oh. Pakina naman. Kabado na yan si Brooks, pare. Kinakabahan na yan, oh. Pawis na, oh. Kinakabahan, eh. Brooks, sablay mo. Time out. Namang dalawa, pare. JJ, please, isalba mo, JJ. Lolo Bron kasi, ano ba naman ginawa mo naman, Lolo Bron? Hindi pa yata lulusot 4.5, ah. Please, pare. Paano kaya ito lulusot? Lolo Bron, inbound muna. Paul yan. Nice. Lolo Bron, pasok mo 2, ah. Pasok mo 2, Lolo Bron. Unang buslo. Nice one. Isa pa, Lolo Bron, para 4. Please, Lolo Bron, pasok mo. Nice one. Ta-timeout yan sila. 0.5 na lang, par. 98, 102. 0.5 pa. Kailangan nilang sumablay, tapos pumaul ulit sila. Uy, please, sablay. Tapos pumaul kayo kagad. Ay, putang ina, quick to. Tapal! Huli! Tangina mo ka, tapal ka kay Lolo Bron, par. Iubra yung quick to nyo. Nice one, Lolo Bron. Ayun, oh. Bang! Iubra yan, par. Kailangan nakuha pa, tapos pumaul sila. Dilon, hala ka. Rebound. Paulin nyo! Paulin nyo! Nice! Kiss muna, pampaswerte. Mwah. Pasok mo, pare! DFS, pasok mo. Nice! Ang na mo! Lusot na! Depensa na lang. Tetres yan sila, syempre. Pasok mo. Ayan. Tetres yan sila. Tetres yan. Bantay na, bantay, bantay. Tres. Sablay! Please! Please! Safe ka na naman! Mangina talaga! Buenas! Buenas, Pabar. Si Aquaman, oh. Aquaman pala kalaban, eh. Lugi! Buenas, Pagar! Yan talaga mga mabait, eh. Pinagpapala.